Please choose the number of passengers. Please choose your preferred bus. Please confirm your request and please choose a payment. Oh, look at that. Got a half hour toレジ袋の枚数を入力してください。ポイントカードをお持ちですか？ポイントカード。ありがとうございます。